Eelmise aasta detsembris juhtus Siimuga õnnetus, mille tagajärjel ta sattus operatsiooni lauale sääreluu hulgi murruga. Tema jalg lapiti sõna otseses mõttes kokku. Nüüd saab ta taastusravi, sest arm on jäik ja jalg on paistes. Parklas sõideti mulle tagant siis otsa, kui ma seisin enda auto taga. Ma jäin õnneks siis ühe jalaga ainult kahe auto vahele ja oli hulgi luumurrut ja närvikahjustus, mille tagajärjel ma olin siis 3 kuud haiglas ja lõppkokkuvõttes, kuna tekis luupõletik, siis lõigati sääreluud 8-9 sentimeetrit lühemaks. Ja nüüd on siis hästi pikk taastusravi. Kui ma su jalga vaatan, see sama, mis seal, kuidas ma siis ütlen, selline lisand on su jala küljes, siis see ongi selle jaoks, et seda luud hakata nüüd siis pikemaks vinitama ja või kasvatama uuesti. Ja? See on siis luutransporti aparaat, millega siis venitatakse. Ja, et ma keeran siis iga päev keeran siit mutrist keeran edasi. Et ise keerad? Pinget jah, peale anda ja siis sellega siis venitab seda luud pikemaks. See peab olema peal siis, no esialgsel hinnangul öeldi kuni 1,5 aastat, et praegu on olnud 5 kuud, pool aastat enam vähem. Kuna on ka hästi suur arm, siis see natukene takistab seda. Millist abi sa siit saad, siit Reio juurest? Eelkõige tursega ja siis ka armiteraapiat. Algselt, kui ma haiglast välja sain, siis oli see jalg oli nii turses, et tegelikult siia raua ja jala vahele ei saanud näppu panna isegi. Et see lünfi sidumine ja see kõik on nagu seda turset tunduvalt vähendanud. Turse või siis ütleme meditsiini mõistes lausa öeldes siis on lümfödeem või siis lümfostaas, et seal on erinevad sõnakasutused, et turseid võetaksegi klassifikatsioonis siis esiteks, et kas need on üldse kaasa sündinud juba probleemid ja siis seda nimetatakse primaarseks lümfostaasiks või need ongi nagu elujooksul siis midagi on meiega juhtunud. Mingi trauma tagajärjel tekinud traumad, näiteks? Operatsioonid, põletused ja nii edasi ja nii edasi. Ka operatsioonid, kiiritusravi, kõik, mis sinna nagu, mis meiega nagu toimunud. Nii, istume, võtame su kargud. Kuda läheb? Hästi. See on hästi palju aidanud nüüd see kompressiooni oma, eriti nüüd, kui ma selle, mis sa ütlesid, et ma paneks selle alla, selle kipsi, selle alusvatti, eks? Jaa, see aitab, see nagu tegi nii ühtlaseks selle, et no see ongi, et surve tuleb siis nagu ringjalt igalt poolt, eks ju? Ja võtan sult selle ära. Ma olen nagu, jah, päeval olen võinud peal seda, et ööseks võtan ikka maha. Jah, just. Iga turse on lümfiturse. Ka see, kui mesilane nõelab ja inimesel tekib see allergiline reaktsioon, läheb turse, et see vedelik, mis sinna naha alla koguneb, on lümfivedelik, mis on meil rakuvahe ruumis ja seda tekib sinna ööpäeva jooksul pidevalt ja inimene ei lähe turse tavaliselt, kui midagi ei olegi lümfisüsteemiga viga. Aga siis, kui seal tekib mingi takistus nii-öelda, et on midagi juhtunud, siis see turse nii-öelda on kas siis ajutine või areneb järjest nagu nii-öelda selliseks tõsisemaks. Ja nahk on juba liikuv. No tegelikult ja mul nüüd hommikul oli see suhteliselt vähe, oli peal ka tund aega võibolla. Tundub juba jah, selline suht normaalne. Et noh, mida peenemaks ta sul läheb, seda rohkem liikuvamaks, aga lõpuks muutub sul põlvest. Et päris painutada saad? No, 90 tuleb ära juba. Mitte 80. Kui see, ütleme, turs on selline akuutne või äge ja seal ei ole nii-öelda seda bakteriaalset põhjust, ehk siis seda, näiteks seda roospõletiku, siis tulebki käia lümfiteraapias, et kui on turse selline, et sinna vajutades nahale jääb selline lohk pöidlast, eks ju, ehk lohktest on positiivne,
et siis tulekski lisaks lümfimassaažile siduda. Ja sidumine ongi siis see, et jääb kas siis ööpäevaks või ka kui inimene läheb kaugemal, siis võib olla ka 48 tunniks. Seotakse läbi spetsiaalselt sellis kipsialus vati, et see surve ei oleks nagu otseselt ütleme nahale liigne nendes kohtades, kus on meil luuliiga lähedal, et meil ei tekiks seal lamatist, et siis see surve on ühtlaselt jaguneb läbi selle nii-öelda vati. Ja siis ta ongi peal, kogeg on rõhu all ja sellega tegelikult tursravi põhinebki, et see surve ja surveravi selle juures annabki 80% lõpptulemusest. No, tundub päris hea, eks ju? Hea, tundub nagu ikka pehme. Kui ma vaatasingi siin, et mis see äär on, siis hoopis teisugune. Eks ju? Jah. Noh, ka kogu arv on tegelikult liikunud. Probleemi nii-öelda põhjus, miks eks ju siin kõik turses on, on see, et kubeme lümfisõlmed on suubumiskoht, siis põhimõtteliselt siit tallalt tuleb varvaste vahet lümfisoonestiks siia peale, liigub siit siseküljele ja siit siis siia kubeme lümfisõlmedesse ja ülekanna osa, mis läheb siis nii-öelda selle sääre osa siit tagant, läheb tegelikult põlvelümfisõlmedesse ja siit siis nii-öelda süva lümfisoonte kaudu samamoodi siia kubemesse. Ja kuna see on ringjalt, siis tegelikult jäik arm, siis see on nii-öelda nagu tamm keset jõge, et siit nagu ei pääse. Aga arvestades, et see jalg ei ole sükkene meeletu ja suur, siis see tähendab, et see et süva kaudu ja ütleme veenidega paralleelselt teatud siis nii-öelda lümfisoontesse liigub ja mingil määral kuskilt see armi alt peab see läbi liikumine ka olema, sest näha on, et siin, kus see arm on hästi liikumatu ja jäik ja tugev, siia ka koguneb kohe armi taha oluliselt rohkem, siin, kus ta on pehmem ja nüüd ka siin teisel pool vastas on pehmem, siis tegelikult siin see turse on selline vähem ja see armiserv ei tõuse nii tugevasti üles, et ei ole nii keloidseks veninud ja selliseks jäigaks jäänud ka. Ja ütleme, et meie teraapia eesmärgiks praegu ongi, et me võtame nagu kõige lühema koha ja siis sellise kõige funksionaalsema, mis parandaks seda lümfiliikumist siit. Ehk siis see on see piirkond ja me proovimegi siit seda armi järjest saada nii-öelda liikumaks ja üksteisele rohkem lähemale, et see esialgne tulemus oligi selline et ta põhimõtteliselt oli praktiliselt liikumatud, kui me proovisime seda saada kuhugi suunas ja sega ta kaasa ei tulnud, et täna ikkagi me näeme, et nii see ülemine osa kui tegelikult siin see alumine osa juba käivad üksteise suhtes. Kõige suurem see risk või kõige halvem, mida üldse juhtuda saaks, on see, et kui selle turses jala peal, kus siis on see valgurikas keskkond siin nahal, peaks siis mingisugused naha vigastuse tagajärjel hakkama tekkima, siis just see sama, millest räägitud on see roospõletik, et see rikuks siis siin seda lümfikapilaaristiku naha all veelgi ja selle see on see, millest peab hoiduma ja selle hoidumise põhjuse peakski nagu kreemitama ja siis teisena kindlasti järjest jälgima seda, et kuhugi ei haavanduks ka armide servad siin külgede peal ja taga. Siin on selline liide, eks, mis on nagu kõva. Ta on siin täielikult kinni. Aga ongi, et kui siit serv läheb pehmaks, siis saab teda ka ülespoole. Aga see ongi selline ajaga jooks nii-öelda kahjuks. Selle 2 kuu jooksul, kui ma siin olen käinud, on see juba tunduvalt paremaks läinud kõik tegelikult. Lümfimassaasi mõju on siis nii-öelda lümfisoontele, et nende seinte võnkumine ja selline kokkutõmme kiireneb ja see efekt kestab kuskil 3-4 tundi ja seetõttu alati ongi oluline, et selle massaasi järgselt ikkagi patsient on seotud, et see surve on siis hilisem, mis jääb nii-öelda tööle ja siis kas siis 24 tunniks seotuna või siis kandagi mingit spetsiaalset toodet sinna lisaks peale hommikul, et siin kui ta oleks ilma, mis ka alguses oli katsetatud, et siis põhimõtteliselt kõik tursud tagasi.
Muidu oli hea, õhtuks läks ikka siuke nagu pakitsema hakkas see jalg ja ka labajala osa läks tursesse, aga enam ei ole seda olnud. Ja. Mis on hästi suur pluss, et see nahk liigub nüüd siit kaasa, mis tähendab, et ka tegelikult selle massaaži effekt ja toime on oluliselt parem, et kui see arm oli selline jäik ja praktiselt üldse ei liikunud, et siis ka sellest massaasist nagu ei ole kasu, aga iga korraga järjest paremaks läheb. Ja nii veel aasta otsa. No see aasta on ka siuke minimaalne, ma saan aru. Tegelikult see algselt öeldi, et noh, ortoped ütles, et läheb aasta kuni poolteist aastat. Nüüd on juba kindlasti, et on poolteist aastat. No oluline, et see lõputulemus oleks olemas. Ja see otsus saigi tehtud, et nagu jalga päästa, et teine variant oleks lihtsalt olnud taputeerimine. Jah. Nii, aga hakkame siis siduma, paneme sulle alumise osa ja varbad. Siis kuna selline koht on, kuhu see hästi koguneb, on selline survekoht siin, mis vajab lisaks, siis selle jaoks on siis spetsiaalsed padjad. Ja need samasugused padjad siis lähevad ka siia nii-öelda hüppeliigesel kahel poole. Vatt läheb siis ümber ja padjad siia, et see vatt on ikka selleks, et meil tekiks mitte, et me ei seo sellist ellipsit, vaid me proovime siduda võimalikult ümmargust ümbermõõtu, et siis see rõhk jaotub ühtlasemalt ära, et see elastikside suudab seda tööd nii-öelda paremini teha. Et see liigutamine on ka hea sellega, kui see sidumine on tehtud, siis on vahepeal nagu kui hakkab pakitsema see, siis liigutamisega nagu läheb natuke paremaks. See paneb vist vere rohkem ringi käima. Doktor Kaljusaar, on veel mitmeid põhjuseid, miks võivad jalad turses olla. Me tulime just seal Treio Vilipu juurest ja nägime seal ühte võimalust, aga tegelikult võib olla südamepuudulikus, neerupuudulikus, maksapuudulikus ja see kõik võib siis väljenduda hoopis jalgade turses. Jah, kui me räägime konkreetselt südamepuudulikust, siis see turse on alati mõlema jala turse. Alati? Jah, sest kui ikkagi pumbafunktsiooni langus on, siis tekib mõlema jala turse. Kui on ühe jala turse ja see jalka veel valutab veel natuke punane, siis reeglina selle põhjuseks hoopis on veenitromboos. Ja see vajab kiiret sekkumist. Südamepuudulikuse turse reeglina hakkab ka ikkagi labajalgadest sealt pihta ja läheb järjest ülespoole ja rasketel juhtudel kuni reie üleosani välja. Südamepuudulikus tegelikult ei ole omaette haigus. Tema on sündroom, mis tekib mingi konkreetse südamehaiguse tagajärjel. On see siis südame klapirikked, on see südame iseemiatõbi, on see juures nagu läbipõetud infarkt, et on kuskil infarkti arm ja südame pumbafunktsioon langeb. On myokardiit, väga sage põhjus eakas elanikkonnas on aortistenoos, ehk see on siuke ealised muutused aortiklapil ja aortiklapp ei lase enam veret läbi. Sealt võivad tekkida südamepuudulikus. Rütmihäired, kõrge vererõhk võib põhjustada, vererõhu kriis. Nii et tegelikult see jalgade turse, seal võib väga-väga palju erinevaid põhjuseid olla. Ja kui me sellest hakkame nagu uuringuid tegema ja diagnoose püstitama, siis meie mõttes käivad kõik need põhjused läbi, ennem kui me jõuame diagnoosini, et mis on selle jalgade turse põhjus. Kui on lihtsalt analüüs nagu ProBMP, ehk me määrame verest natriöötilised peptiidid, mis vabanevad südames siis, kui südan rõhu all. Ja kui see on negatiivne ehk korras, siis selle jalgade turse põhjus ei olegi südame puudulikus ja seda haiget me tegelikult edasi ei peagi uurima. Kui see nüüd analüüs on tõusnud, et mida me veel saame teha? Teeme kopsupildi, vaatame, kas kopsus paisu on. Loomulikult üks korralik tohtor kuulab ka kopsu, sest kui kops on paisu all, siis me kuuleme seda ka räginaid sealt. Siis standard uuring, ütleme, südame puudulikuse diagnoosile on südame ultraheli ehk ehkokardiograafia.
ilma selleta me tänapäeval enam diagnoosi ei püstita. See on kuldstandard, võib öelda. Selgitaks nüüd lahti, mis see eho-uuring siis on? Eho-uuring on igapäevane lihtne uuring. Seda teevad enamasti kardioloogid, perearsti pädevuses ei ole. Pannakse haige külili vasaku külje peale ja siis üksse ultraheli handuriga vaadatakse teatud kohtadest südame klappe, südame pumpa funktsioonist ja sama lõõgastushäired, et kas siis on see parema poole puudulikus, vasaku poole puudulikus, kopsurõhku. Ja kui me sealt piisavalt informatsiooni kätte ei saa, siis on meil alati võimalus sarnast uuringut teha söögitoru kaudse ehoga. Millal on hästi kiire, kui inimene on kodus ja ikkagi vaatab, et noh, jalad nagu on paistes ja nagu valus on ka. Ja noh, et millal on hästi kiire tegelikult, et peaks helistama EMO-sse? Jalgade tursega ei olegi kiire. Võiks pöörduda oma perearstile. Perearst saab tegelikult Eestis ilusti ise tellida ehokardiograafia uuringut. Saab teha neid analüüse, rääkida patsiendiga, kuulata, kas kopsus on räginaid või ei ole. Kiire hakkab siis, kui sellel inimesel tekib kas järsk õhupuudus või õhupuudus süveneb kiiresti. Vot see on see koht, kus tuleks nüüd siis kiirabi tegelikult kutsuda. Tüüpilisena see alati lõpeb mitte ees, vaid taga. Teiste kohe. Nii, vaatame üle, kuidas tihedus jäi. Ja siin on sõikene juba, et see suund on ka siis survel selline, et tugev, järjest vähem ja vähem, et see, et ei oleks siin, et põlve ümbert jääb tugevamaks, siis on selge, et kuhugi siit edasi ole minna. Nii, see. See läks korraks valmis.